Δίστημο σημεί. Τρία να αναπαύσω σε τέτοιο. ¡Has vuelto! Debo irme, perdón. Espera, ¿dónde? Ahora vuelvo. Te veo donde Aspasia. Te pareces demasiado a mí. Amigos, sé de vuestra ira. Y estáis en vuestro derecho. ¿Por qué se esconde en el lugar de Aspasia. Alexios, has vuelto a Atenas, o a sus restos. El mundo que conocimos se desmorona. Violencia y ruido, como en un campo de batalla. Quieren la cabeza de Pericles, como si pudiese controlar esta catástrofe. Nadie está preparado para el fin del mundo. Venía a hablar contigo. Averigüé cosas sobre mi madre, su nombre, el de su nave. Alexios, no es el momento. Pericles se muere. No quiere verme, no deja entrar a Hipócrates. Solo balbucea que quiere ir a su Partenón. Pericles es fuerte. Seguro que vence a la enfermedad. Oíste a la turba. No puede defenderse. Morirá sin gloria. Atenas lo conoce desde antes que la plaga. Dio voz al pueblo. Sus logros hablarán por él. Oh. Pericles necesita tratamiento, pero no quiere dejarme entrar. Él te respeta. ¿Podrías ir tú? Podría probar. Si lo logras, buscaré un momento para hablar de tu madre. Ahora te necesita. Vale la pena. Soy Alexios. Sí. Adelante. Es vergonzoso que alguien tan fuerte me vea así. ¿Estás tan lozano como siempre? Dile eso a Aspasia. Así no se preocupará tanto. Traje fármacos. Ah, sí. Suele ser Febe la que me los trae. Me mantienen vivo. Cosa que no puedo decir de mi ciudad. Es una sombra de lo que fue. Ahora pertenecerá a Cleón. Tendrá que sacarla de este terrible estado. Quisiera verla con mis ojos. Ven al balcón. Todo ha cambiado. Ni siquiera puedo mirar a la muerte a la cara. Si te viese Hipócrates, te recuperarías antes. Es mi hora. La plaga no discrimina. He fallado a Atenas.
al pueblo, a Aspasia. No, no es cierto. Gracias, pero he perdido. Aspasia necesita protección y Atenas. Creí haber dado mucho a Atenea, pero parece que no. Debería estar en las calles. Te arrollarían. Hay revueltas y Cleón no hace nada para aplacarlas. Gracias a los dioses, no me verá así. Lo único que puedo agradecer, me han traicionado. No es culpa de los dioses. Es el mundo. Está cabeza abajo. El sino de Atenas es caer. Solo nos queda esperar. Vuelve dentro. Debes descansar. Tendría que estar en el Partenón. Mi mayor legado a Atenas. Atenea nos bendeciría. Pero Aspasia... Aspasia tiene razón. Casi siempre. Pero esta vez no. Sí. Entraré. Gracias, Alexios. Dile a Aspasia que fui bueno y tomé mis medicinas. Lo haré. Pericles me dejó entrar. Se medicó sin rechistar. Gracias. ¿Ocurre algo? Febe debería haber vuelto. La vi entre la muchedumbre. ¿La enviaste a algún lado? La envié con Anastasio para contratar un barco. Cuando Pericles recupere fuerzas, nos iremos de Atenas, sin falta. Pero no ha vuelto. Seguro que está bien. Aspasia, la plaga. Viste las calles. ¡Es una niña! Dale el crédito que merece. Es más luchadora que yo a su edad. Le dije a Pericles que el culto está en Atenas. Es muy peligroso. ¿El culto? Lo creía cosa de la fiebre. Iré a buscarla. ¿Dónde vive Anastasio? Frente al Odeón de Pericles. Jaire. Creo que este es el sitio.
Por los dioses. ¿Qué ha pasado? Deimos está ejecutando su amenaza. ¡Qué salvajada! Quieren mandar un mensaje. Suerte que Febe no está aquí. Espero que esté bien. Tierra. Madre de todo. Yo te saludo. Paniazo. ¡Alexios! ¿Te encuentras bien? Tengo que hablar con Aspasia. Hay que dar antes con Pericles. No está. ¡Me importa una mierda! ¡Dime dónde está Aspasia! ¡Alexios! Lo siento, Febe. Aspasia fue al Partenón en busca de Pericles. Estará allí. Creo que iremos con él. Muy bien, amigo. Muy bien. Estoy aquí, Alexios. ¡Corre! Pericles puede estar dentro. ¿Pero qué te pasa? Mataron a Febe. Guardias del culto. No llegué a tiempo. ¡Oh, no! ¡Pobre Febe! Murió sola en la calle. No. La encontraste y no estuvo sola.
Sé cuánto te importaba su amistad. No dejaré que se salgan con la suya. Debes luchar por ella. Aspasia, estás aquí. ¿Algún rastro de Pericles? Si está aquí, estará rezando. Se negó a quedarse a salvo en la villa. Las cosas son aún peor en el Ágora. La locura. Habla luego y obra ahora. Pericles. ¡Vamos! Voy a destruir todo cuanto has creado. Atenas es mía. ¡Pericles! Aparta de mi camino. Mejor de lo que pensamos. Hay que sacarla de Atenas. En mi barco. Hay que irse. Que no haya muerto en vano. Nunca. Debemos irnos rápido. No os separéis, por si acaso. ¡Alto! Cleón ordenó que nadie salga de Atenas. Quiere que le lleven a Aspasia. No voy a ir. ¡Vete! ¡Que no escapen! Todo despejado. Vámonos. Nos vamos a quedar, Alexios. ¿Qué? ¿Por qué? Tengo trabajo aquí. No puedo dejar a los atenienses así. Puedes proteger a Aspasia sin nosotros. Déjanos a Atenas.
Han tomado la ciudad. Esta ya no es la Atenas que conocíais. Por eso debo quedarme. Para empezar de cero. ¿Seguro? Viví como un ateniense y pienso morir como un ateniense. Haced algo por mí, entonces. Por supuesto. Buscad a Febe y enterradla como merece. Todo cuanto merece y más. Gracias. Hay que partir, Alexios. Espero volver a veros a los dos vivos. Cuanto más lejos de Atenas, más tranquilo está todo. Como si hubiese paz. Pero no la hay. Lo siento, Aspasia. Por Pericles y Atenas. No tienes por qué disculparte. Por nada. Siento que decepcioné a todos. No actué con rapidez. No tomé buenas decisiones. No es tu culpa. Toda la culpa es del culto de Cosmos. Les oiré pedir clemencia a todos antes de matarlos. Llegará el día. Ahora miremos al futuro. ¿Cuál es tu rumbo? Esperaba que tú me ayudases. Sí, claro. Esa mujer... Fénix. Su barco se llamaba Canto de Sirena. Fénix. Sí, la conozco. Lo último que sé es que atracó su barco en la isla de Naxos. Iremos a Naxos a ver a Fénix. ¿Visto ese volcán? Salta a la vista, ¿verdad? Hay quien dice que en su base...